بسم الله الرحمن الرحيم Nzina la Mulungu mwini chifundo ndi mwini chisoncho satha. أرأيت الذي يكذب بالدين Kodi omona yemwe akususa zamphoto ndi chiwerengero cha siku lomaliza? فذلك الذي يدع اليتيم Iye ndiye yemwe akukankha wamasiye mwankhanza. ولا يحض على طعام المسكين Ndipo salimbikisa ena pamodzi ndi iye mwini kudyesa osauka. فويل للمصلين Choncho kuwonongeka kuli pa ena mwaopembedza aneneri ali ndi mbirizi. الذين هم عن صلاتهم ساهون Omwe amachitira mphwayi mapemphero awo. الذين هم يراءون Amene amachita mapemphero awo amazionesera kwa anthu mwachiphamaso kuti apeze ulemerero ndi kutamandidwa m'mitima mwa anthu. ويمنعون الماعون Ndiponso amamana ziwiya zawo posawabwereka nzawo zinthu zofunikira pa moyo wawo aliyense monga nkhwangwa mpeni mtondo ndi zina zotere.